Sus labios se estrellaron contra los míos con una urgencia que me dejó sin aliento. No puedes seguir negándolo, susurró Irene. Su voz ronca, mientras me empujaba contra la pared del despacho. El olor a sal del Cantábrico filtrándose por la ventana abierta. Yo. Blanca. 35 años. Arquitecta consolidada en Gijón. Pensé que solo era una pasante tímida que se sonrojaba cada vez que nuestras miradas se cruzaban. Pero en ese instante, todo cambió. Me llamo Blanca Fernández. Y vivo en esta ciudad que huele a mar bravo y a sidra recién escanciada. Gijón me ha visto crecer entre las olas de San Lorenzo y las callejuelas empedradas de Cimadevilla, donde el viento del norte azota las fachadas antiguas como si quisiera llevarse los secretos de sus habitantes. Tengo un estudio de arquitectura en el centro. Un lugar con vistas al puerto deportivo, donde diseño casas que resisten las tormentas del Cantábrico. Mi vida era ordenada, predecible, reuniones con clientes, paseos solitarios por el muro al atardecer. Y una relación fallida que aún me dolía en el fondo del pecho. Hasta que llegó Irene. Era joven. 24 años apenas. Con el cabello negro corto que le caía rebelde sobre la frente y unos ojos oscuros que parecían guardar tormentas propias. Llegó como pasante universitaria, recomendada por un profesor amigo. Al principio, la vi como una niña, se sonrojaba cuando le corregía un plano. Bajaba la mirada al recibir elogios. Y sus manos temblaban ligeramente al pasar los documentos. Pensé que era inocente. Frágil. Me equivocaba tanto. ¿Por qué me atrajo desde el primer día? No lo sé. Tal vez porque en sus silencios había algo profundo. Una intensidad que contrastaba con su timidez aparente. ¿O por qué? En una ciudad como Gijón, donde todo el mundo se conoce y los rumores vuelan más rápido que las gaviotas sobre la playa. Ella era un misterio. Venía de un pueblo del interior. Huérfana de madre. Con un padre ausente. Hablaba poco de sí misma. Pero cuando lo hacía, sus palabras eran precisas. Cortantes. Los primeros meses fueron profesionales. Le enseñaba los trucos del oficio, como dibujar curvas que imitaran las olas de San Lorenzo. Cómo integrar la piedra asturiana en diseños modernos. Ella absorbía todo. Preguntaba. Aprendía. Pero yo notaba sus miradas prolongadas. El modo en que se quedaba quieta cuando me inclinaba sobre su mesa para corregir un error. Me decía a mí misma que eran imaginaciones mías. Yo, que había jurado no volver a enamorarme después de Elena. Mi ex, que me dejó por un hombre y un futuro normal. El conflicto empezó a gestarse en mi interior. Cada mañana, al llegar al estudio, sentía un nudo en el estómago al verla. ¿Era admiración profesional? ¿Protección maternal? No. Era deseo. Puro. Crudo. Prohibido. Ella era mi pasante. 24 años. Yo su jefa. Y en Gijón. Una ciudad progresista pero aún conservadora en sus raíces. Una relación así sería escándalo. Mis amigos. Mi familia. Todos esperarían que me casara con un hombre estable. Que tuviera hijos. Pero Irene despertaba en mí algo dormido. Una pasión que creía muerta. Una tarde de lluvia torrencial. Típica del norte. Nos quedamos solas en el estudio.
El resto del equipo se había ido temprano. Ella estaba revisando planos en la mesa grande. Yo fingía trabajar en mi ordenador. El silencio era denso. Cargado. Blanca, dijo de pronto, sin levantar la vista. ¿Por qué me miras así? Me congelé. ¿Tan obvio era? No sé a qué te refieres, mentí. Acercándome para ver su trabajo. Ella levantó la cabeza. Sus ojos me atraparon. Siempre lo haces. Como si quisieras decir algo. Pero no te atreves. Mi corazón latió con fuerza. Quería huir. Pero mis pies no se movían. En mi mente. Un torbellino, es joven. Inexperta. No sabe lo que implica. Te destruirá. Blanca. Como Elena. Pero Irene no era tímida esa noche. Se levantó. Se acercó. Olía a lluvia y a juventud. No soy la niña que crees, susurró. Sé lo que quiero. Y entonces. Me besó. Sus labios eran suaves. Urgentes. Me empujó contra la pared. Sus manos en mi cintura. Respondí sin pensar. Mis dedos enredándose en su cabello. Fue como si el mar Cantábrico irrumpiera en mí. Arrasando barreras. Pero en el fondo. El miedo, ¿y si esto es un error? ¿Y si ella solo experimenta? ¿Y si mañana se arrepiente? Cuando nos separamos. Jadeantes. Ella sonrió con esa rebeldía suya. Pensé que solo sabía sonrojarte, dije. Intentando bromear para ocultar el pánico. No contigo, respondió. Contigo. Quiero todo. Esa noche. Caminé sola por el paseo de San Lorenzo. Las olas rompían furiosas contra el muro. Como mis pensamientos. Me sentía viva por primera vez en años. Pero aterrorizada. Irene había despertado un fuego que no podía controlar. Y en el horizonte. Intuía la tormenta que se avecinaba. Los días siguientes fueron un torbellino de deseo reprimido y miradas robadas. Irene llegaba al estudio con una confianza nueva. Rozándome accidentalmente al pasar. Enviándome mensajes por la noche que me dejaban sin dormir. Pienso en tus labios. Escribía. Yo respondía con prudencia. Pero mi cuerpo traicionaba, un calor constante. Un anhelo que me consumía. En mi interior. La guerra era feroz. Es demasiado joven. Blanca. 10 años de diferencia. Ella está en esa etapa de descubrimiento. Tú ya has vivido el dolor de un amor lésbico que no encajaba en el mundo. Recordaba a Elena. Como me dejó por presión familiar. Por el que dirán en esta sociedad asturiana que. Aunque abierta. Aún juzga. Gijón es progresista. Con sus fiestas llenas de diversidad. Pero en los círculos profesionales. Las apariencias importan. Irene parecía no temer nada. Una mañana. En la cocina del estudio. Mientras preparábamos café. Me acorraló de nuevo. ¿Por qué huyes? Preguntó. Su mano en mi brazo. No huyó, mentí. Solo. Es complicado. ¿Por la edad? ¿Por el trabajo? ¿O porque tienes miedo de sentir? Sus palabras me golpearon.
Sí. Tenía miedo. Miedo a enamorarme y perderla. Miedo a que fuera un capricho suyo. Miedo a que mi vida ordenada se desmoronara. Pero no pude resistir. Empezamos a vernos en secreto, paseos nocturnos por cima de Villa. Besos escondidos en las sombras de las callejuelas. Noches en mi apartamento con vistas al mar. Irene era apasionada. Intensa. Me contaba su vida, la madre perdida en un accidente. El padre alcohólico que la ignoraba. Tú me haces sentir viva. Decía. Yo me abría poco a poco. Le hablaba de Elena. De cómo me rompió el corazón al elegir una vida convencional. Irene escuchaba. Furiosa. Ella fue una cobarde. Yo no lo soy. Pero el conflicto crecía. En el estudio. La tensión era palpable. Los compañeros notaban algo, risas nerviosas. Ausencias prolongadas. Y entonces. Apareció el primer secreto. Una tarde. Irene recibió una llamada. Se apartó. Pero oí fragmentos, no. Papá. No voy a volver. Sí. Tengo a alguien aquí. Colgó. Pálida. ¿Todo bien? Pregunté. Nada importante, mintió. Sonriendo forzada. ¿En mi mente qué oculta? Una ex. ¿Problemas familiares? El duda se instaló. Esa noche. En la playa de San Lorenzo. Bajo la luna. Hicimos el amor por primera vez. No en detalle. Solo el roce. El susurro. La conexión profunda. Fue mágico. Como si el mar nos bendijera. Pero después. Irene lloró. ¿Qué pasa? Insistí. Nada. Solo felicidad. No la creí. El conflicto interno me devoraba. Te estás enamorando. Blanca. Y ella guarda algo. ¿Vale la pena el riesgo? Días después. El malentendido explotó. Vi un mensaje en su teléfono, te echo de menos. Amor. Ven pronto. De una tal Marta. Mi mundo se tambaleó. ¿Me engaña? Es bisexual. ¿Experimentando conmigo mientras tiene novia? La confronté en el estudio. Voz temblorosa. ¿Quién es Marta? Se quedó helada. Es complicada. ¿Me estás usando? Grité. Lágrimas cayendo. Pensé que esto era real. Irene intentó explicar. Pero yo huí. Corrí por el muro. El viento azotándome como castigo. Idiota. Blanca. Siempre eliges mal. Ella solo jugaba. Me encerré en casa. Ignorando sus llamadas. El dolor era insoportable, PHNN por la posible traición. Pero también anhelo. La extrañaba tanto que dolía. Irene no se rindió. Apareció en mi puerta. Empapada por la lluvia. Déjame explicar. Marta es mi ex. Pero no como crees. Terminamos mal. Y ella no acepta. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque tenía miedo de perderte.
Tú siempre dudas de mí por la edad. Por todo. Nos abrazamos bajo la lluvia. Reconciliación apasionada. Pero el secreto de Irene era más profundo. Su padre la había echado de casa al descubrir su orientación. Y Marta era parte de ese pasado doloroso. En mi interior, ¿puedo confiar? ¿O esto nos destruirá? La pasión creció. Pero las sombras también. El verano llegó a Gijón con fuerza. Las fiestas de San Lorenzo llenando las calles de música y sidra. Irene y yo vivíamos nuestra relación en clandestinidad, encuentros furtivos en el cerro de Santa Catalina. Besos con vistas al mar. Noches en las que el mundo parecía nuestro. Pero los conflictos se acumulaban. En el estudio. Un compañero, Javier, empezó a sospechar. Blanca. ¿Pasa algo con la pasante? ¿Os veis? Raras. Negué. Pero el miedo creció. Si se sabía. Mi reputación profesional podía sufrir. En Asturias. Aunque hay orgullo. El conservadurismo late bajo la superficie. Irene. Por su parte. Presionaba por más. Quiero gritarlo al mundo, decía. ¿Por qué nos escondemos? Porque no es tan simple, respondía yo. Tengo una vida construida. El choque era inevitable. Ella, joven e impulsiva, quería libertad total. Yo, marcada por el pasado. Cautela. Entonces, el gran secreto de Irene salió a la luz. Una noche, tras una discusión, confesó. Marta no es solo ex. Está embarazada. De un error antes de ti. Quiere que vuelva. Por el niño. Me derrumbé. Embarazada. Un hijo. ¿Qué significa esto para nosotras? Irene lloraba. No la amo. Fue un intento desesperado de normalidad. Pero el niño. Es mío. Biológicamente. El mundo se vino abajo. PHNN. Celos. Compasión. Me eligió como escape. ¿O es real? No puedo competir con un hijo, dije. Voz quebrada. No te pido que compitas. Te pido que me ayudes a elegirte a ti. Pero yo huí de nuevo. Días de silencio. Paseos solitarios por Poniente. Cuestionando todo. ¿Amas a esta mujer? Blanca. ¿Pero puedes aceptar su pasado? Un niño que nos ata a una ex. El malentendido profundizó cuando vi a Irene con Marta encima de Villa. Abrazadas. Hablando. El corazón se me rompió. Traición. La confronté. Furiosa. ¿Vuelves con ella? No, suplicó. Solo hablábamos del bebé. Quiere que sea parte. Pero yo. Te quiero a ti. Dudas. Lágrimas. Reconciliación frágil. Pero el drama escaló. Marta apareció en el estudio. Embarazada visible. Exigiendo hablar con Irene. Los compañeros vieron. Rumores volaron. Javier me confrontó, ¿es verdad lo de la pasante? Negué. Pero el daño estaba hecho. Clientes cancelaron proyectos.
Mi mundo profesional temblaba. En casa, Irene y yo discutíamos sin parar. No puedo vivir así, gritaba ella. Escondidas. Con secretos. Y yo no puedo perder todo por un amor imposible, respondía. El conflicto interno me destrozaba, amor profundo por Irene. Pero terror al caos. ¿Sacrifico mi estabilidad por ella? ¿O la dejo ir? ¿Condenándome a la soledad? Una noche en la playa. Alta mar. Irene dijo. Si no puedes aceptarme con mi pasado. Vete. Me quedé. Besándola bajo las estrellas. Pero sabía que el alto estaba cerca. El otoño trajo lluvias torrenciales a Gijón. Reflejando mi tormenta interior. Irene decidió quedarse conmigo. Rechazar a Marta por completo. El niño tendrá una madre ausente si insisto en una vida falsa. Dijo. Pero Marta no aceptó. Amenazas. Llamadas. Apariciones. El escándalo estalló. Un compañero filtró el rumor. Clientes conservadores se fueron. Mi estudio al borde de la ruina. Peor, mi familia se enteró. Mi madre, tradicional asturiana, llamó llorando. Una mujer. Tan joven. Blanca. ¿Qué dirá la gente? El rechazo dolió como puñal. Amigos distanciados. Gijón. Mi hogar. Se sentía hostil. Irene sufría también. Universidad la juzgaba. Lesbiana con drama. Decían. Discusiones constantes. Tú me metiste en esto, acusaba ella. Tu miedo lo empeoró. No, respondía. Tus secretos lo empezaron. PHNN mutua. Pero amor que nos unía. Noches de pasión reconciliadora. Mañanas de dudas. El alto inesperado, Marta perdió el bebé. Tragedia. Irene devastada. Culpa inmensa. No debí abandonarla, sollozaba. Corrió a consolarla. Yo. Celos y compasión mezclados. ¿La pierdo ahora? ¿Elige la culpa sobre mí? Días sin verla. Mensajes ignorados. Dolor insoportable. Paseos eternos por San Lorenzo. Olas furiosas como mi rabia. Te amo. Irene. Pero, ¿vale este sufrimiento? Regresó. Destrozada. Necesito tiempo. Todo es caos. Separación temporal. Soledad absoluta. En mi mente, la amo más que nunca. ¿Pero podemos sobrevivir? El invierno cubrió Gijón de niebla y frío. Como mi corazón. Meses sin Irene. Ella se alejó. Lidiando con culpa por el bebé perdido. Con su identidad. Yo luché por salvar el estudio. Reconstruir vida. Pero la extrañaba cada día. Paseos por cima de Villa evocaban recuerdos. El mar Cantábrico. Testigo de nuestro amor. Parecía juzgarme. Entonces. La sorpresa, Irene volvió. Una noche en mi puerta. Ojos hinchados. No puedo sin ti, confesó. Marta y yo cerramos capítulo. El dolor me enseñó, te elijo a ti. Abrazo eterno.
Lágrimas. Reconciliación profunda. Pero decisiones difíciles. Irene dejó universidad temporalmente. Trabajó conmigo abiertamente. Enfrentamos rumores juntos. Mi familia. Lentamente. Aceptó. Madre, si te hace feliz. El estudio renació con clientes progresistas. Aprendimos, amor requiere valentía. Secretos destruyen. Verdad libera. Hoy. Paseamos de la mano por San Lorenzo. Gijón nos mira. Algunos juzgan. Pero mayoría sonríe. Nuestro amor. Forjado en dolor. Es más fuerte. Humano. Imperfecto. Pero real. No final feliz perfecto. Sino humano con cicatrices. Pero juntas. En el horizonte. Futuro incierto. Pero nuestro.